Woman, she carries the silence of the moon and the fire of a rising sun. Her eyes are rivers flowing between strength and tenderness. Haar hart 'n boek van sketse en die kleur van die hemele. Haar tong 'n bron van vreugde, vrede, maar bovenal liefde. She is a story written in lines of courage, in whispers of gentleness, and in storms she tames. Sy is 'n gedig wat rym met elke sielekus, in hoop van elke oomblik en in haar selfoffer van harte. She is root and wing, ground and horizon, a secret that unfolds in every breath of life. Sy is 'n rots van klip, satijn en reënboog, oop soos 'n boek in elke blik van teerheid. And whoever sees her sees a universe that never ceases to grow. Haar beeld, 'n skildery oor die skepping van glorie, nederig gesaad in Nasaret kind, om sy godlig te skyn. Vrou. Geskryf en gelees deur Hervé Deleu en Margaret Bennett.